Kardom jerpolo pen jerpiatum non malam social media long thang flup laki karbia dagalam penangan a content creator tum aning ke dog de ake chok si chepa klang renti karbi lameda mai pen jenglok karbi de chuan sitame kachi dom deang thekan si thekdam long lo penanga tum ningje non of porlo boson amme kimi ka son sepen ka paklang tu ke puthot ipit kachiru thua tenglu pusipu lasi nelihin pen ko ana ke chok duma ko ana ke chok si duma pini labang so video pen tum Jatan damna. Kedam tang labang so channel on ni video isi selam lo. Hulu bang so video long ku pia posi Karbi tum romance script deng nang kongba. Lapen komento ning kan mesi gadeng maneli nang than lo. Jong sinang li langdam de lang putang te langdam ingnon. Link is in the description. Lasinon pini bang so video pen tum dam nang labang so Karbi ada kimi komat se kikim. Nilihin pen labang so Karbi ada kimi ko an chikengji mate ko an chetonji. Lapen mo labang so video ki jutsi aporo hulu aramang ke labang so a script ke paklang ake mema ake hinumanili nang si paklang ikpo. Kidam tang aning kan pinangan aporo pens la melabuson Karbi adak mate Karbi ameka son sipen ke paklang abang dulu. Non pining na paklang tu bang pula ke Robinson rong pi busipu. Pinangan amulu katum ke labang so script pen amen cetok si cepaklang rentilo. Amen ke cetok lo bonjita me cepa pleng pli. Mate kang negahan mi patong selam chot ma puan vedlo. Karbi lamet amai pen Karbi Anglong Autonomous Council tum labang so script pan approve jine approve pelone labang keneli pudam de. Bons da mele bang so Karbi ada kimika son zepen ke paklang ke Karbi alam lurcha anta pa pleng dam limpoma. Labang so a script ilitum dengdun nang jima dengdun nang nemal bang ke tum mo phil la jethan nam lona. Labang so a script ke chokche lapen kelele adem do. Bangso script la jong si chokpu lapen Karbi Anglong Autonomous Council lapen Karbi la medamai tumle dengpu prang te tum kaduk kabeta che dondun nang koppo bonta nili ke thekdam long elong long nia dim ke chokchi ke lele dem do kok la bangso dem bang pakeng ponangji non la Karbi adak mate Karbi amek ke klang along kaduk kawe pangrum pet pen make inkora trok do same as English alphabet. Point to be remembered, I make it talk it Heglong Le project Roman Le Pen Karbi Script by Robinson. RJ Le Pen ate otzilarcho. RJ bangke kosonma kadu kaweta Heglong hurlo. Labangso make pen amen kasi toko bangta do piglo. Bonta kasi toko tum anta athi Le Pen ate ot padam thektidet. Labangso adak mate labangso amek pela ilitum emen chitokji potang te aprangsi ilitum labangso amek la pen labangso te ot chini pa menangji English alphabet salong ke lahen lo small letter lo lahen lo capital letter lo lahen lo cursive letter lo poitum pangthek pa mena paklang pamedo Assamese la pen Hindi tum ta lake swar varna lo lake vyanjan varna lo pudo Bonta ladak Karbi adak long mange kadu ko pangru pet pen make inkora trok do la make inkora trok ang mong si make po anam phan bangke vowels mate make dak thak do la penala make inkora si an bangke bang English alam pen consonant pulo aprangsi langdam lo nang mate porhidam lo nang tum ta screen langon neta ne mathang screen chelang po labuson si A upon an B upon B C upon C D upon D la pen F upon Free. Lapuson si Karbi adak athak long nili English lampe same togdun erlo. Ladak kaduk kave meganta English alphabets pen kacheton side. English alphabets ateng RJ la pen ate otzilar chot. Ladak anpar ke mathadam me mil. Adagle selam sita jong si English mate Roman amek penle tok sita me Karbi alam plenglim chok ilim un pulutang te kupia phansi Karbi adak mate new script ka selam tunangla Roman script pen et hebak akarbi lam ke tok si kingdom de det ke palirang ji dadim an lele det polam theavi India ang kangalong penang ana tribes do la pen ong dunga tribes tumbang ke Roman script si ke tok side Lason si itum adung het kedo khasi la pen naga latum sitame Roman script pen si tok bomb non pu anta mo pen nilang than lo English at teng si ketok RJ silar chon la pot si vowels ta isi vedlo lake A E I O U mate Robinson script at teng pen ke an a im op non ladak kachini nang yedem dolang la make inkora trokopan alang kubuson sa men ke ir to
English alam nge tok elo sita me arjelar fit but Roman script neng se endet Roman script pen Karbi alam ke tok kunane ka chikenki kunane ke lidim do koklo pojoini si new Karbi script ka sonsilo tangte kopia posi Roman script pen homandet. This is my question. Lasi labang so script hai tum arlo an ludam pen langdam sinan. Ilitum lam chilia kitab along A ke arni B ke B C ke chainong puta itum por helong lo. Hula lam chilia po kitab along F mega phan ke jada sonta tok pon pe. Athima F pen ke tum pachudame me asona videt. Bonus taminon labang so script along ke dokok. Ilitum bihek pen angka charli nang phan ne phan pu alar ke nang fan ne fan. Lam ka nenge dunanta kate sodun nak. Robinson script along fe pulute F aphan sile rokpo. English tum ke laphan PA satiot ke pon pedaji. Puthot wang thulimpu. Mathasinang G pote ot pen kupialam thesilitum pachodam me po. Robinson script lam ke laphan gi pusipulo. Ave. G pupen ke pachodam alam theke ave. Lapen luthui long si tame sapa pe lapen hamphang long si tame lapason G pen ke chu ke cheng alam theke ave. Kur ze yed jet. Lahu pen ke cheng alam theke Karbi along ave. Kur pulute Q zel pulute X ye pulute Y Z pulutante Z. Mo ke wang jilangar ni lam theki mi selam izima puchalla. Grapes, train, car, mobile, table, labosana lama phan. English alama long do diagram. Lake amek hini kapachiro pen ase isivet kapencho. Lason si apple ladakta pihini lapen book ladakta ohini. Lason si Karbi alongta isona megdo. Lason si mopenelipulo. Gi mate jia me ke ilitum Karbi ham phanglong ke cheng si ke choji amek po bangka ilitum alam the ave bonta ilongdo lake Hindi mate Assamese atum son ong po mek lason si Karbi adak mate Karbi amek longta NG ko nanara alam the long si ki yudma hulubang so amek phan e mek vet si selam det nangji lapen labangso NG megni pachir update pen ajat ar jelendum selam sisteme onga se bang wang bek nang po nahok le NG giolam the long sisteme labangso NG aphan ong pupen por helu po dangte alam the ke padam joy kip do thulang nona bangke dak mek Hindi lopen Assamese tumke tok mek swar warna huladak matra sitamido hula hai amatra ke vyanjan varno pen kapachi rop lam theki kimalongsi ke tok pon English pen Robinson script ta ladak henona bachelar ladak bangke point home ladak kadu kave ke doana vowel saphanta amatras thaket laphan alang dagmek pusi irpon lo ase arjulongle tikke pc pudunji mala bangke puthek thedet po athe vowel senlo ke nang sot nai lam theki kimji alo lasi labang so script phan anutinta nangne pusaide bonje ta me nilhin pen bangke jongsi dolo pulutangte melo sita me labang so script long bang ke chokchia dim do ulang alangli ke thek se ka paklang lo pot thek lo pulutangte pe chok lim nang po jongsi thek thelu un elo pulutangte Roman script tum dengdet sita me akahenu awi athimai tum Roman script panaje imen je tok ba ayata sone tum tok pusita me kachikeng damde kilidam te det la person ke awi lurchi lurcha Karbi alam anta tok I thai un puma ke tok thai un lo bonjita me Karbi alam pen abisia mek do kok la bangke adak ka sonse bangta abisi thek det lo lasi pini la bangso video le thojita me dang chen thon pon ikok lo do me tha me kardom korwang thu